wawatu makosana mukaona tupa chithunzi chimene chikuenda pa skini panopo adolo amenewo ndoti akuti awazika mabiru atapita ku lodge ndekuti kumeneko kunali kumwerera kudyerera kugona malo odula kwambiri kumapita wake ndekuti no anangowazika osalipira mabiru ndefunso nkumati kodi ni ndani amenewo nanga kodi sini imene kodi wakayiphulira kuti ayi ndithu nkhani imene tifolokoze chonchi kuti muitsate bwinobwino apolisi mu mzinda wa Zomba anabwera nkuzafolokoza kuti akusakasaka mkulu amene mukuona pa chithunzi pamenepo ameneito zina lake ndekuti ndi Lapti ameneyi akuti ndoyimba amene amayimba afrobeats kamano zina lake lenileni la pansonkho ndekuti ndi Lapkeni Thole amachokera ku chigawo chakumwera uku makamaka chaku Nsanje uko ngati kusali ku Chikwawa koma madera ake ndete ndi awiri amenewa Chikwawa Nsanje ndenotu akuti mkulu amene anatenga na masiku angapo apitawo tithaonawo zoti mawiki angapo apitawo chifukwa potenga ndi polisi imene kunenera akuti mkulu amene anakhala ndithu mawiki angapo kuchoka kumene anawazikako amagonako ndi kumadyererako ndeno potenga ndi polisi imene kufolokoza akuti anatenga nenzake amene zina lake ndi DJ Liu enanso amamuziwa kuti Liu Virus makamaka pa nyimbo za ku Malawi kawano ma details ya mkulu ameneyi sitikuwatsata bwinobwino pena akumazaoneka ngati kuti nduja anayimba nyimbo ya osafowoka enanso omwena akumazayankhula ngati kuti Owen Wera komano ma details eneni ndekuti sanapezeke tikhulupira kuti polisi ikazambwandira makosana amenewa ndi pameneno pazaziwike chilungamo kuti zina lake lenileni ndi ndani paja mukuziwa oyimbawa makamaka oyimba achinyamatawa ndekuti amakhala kuzipasa ma nickname ndi zina zotero andenoto akuti makosana amenewa mawiki ngapo apitawo tithauzana kuti padusano 3 weeks anapita ku lodge inake ndekuti cha mu Zomba mmenemo atafika kumeneko basi ndoti no anapeza zoti apeza malo ogona kubuka kumeneko ndenoto anayamba kukhala kumeneko basi china chichonse chakudya chani ndekuti ma drinks chani kumaphulisa life kumeneko akafunsidwa mabiru ndekuti kunali kufolokoza kunoti tikuthamangisa business inake ndikuti tikamaliza business imene kumapita wake tisangopanga settle mabiru onse basi no ndekuti tathana pamenepo ndekuona kuchenjera mayankhulidwe anthu amenewa ndekuti notilaino ake lodge kukhulupirira kuti amenewa ndekuti ma big boss china chonse ndekuti adzakhala zoti apanga settle after no kumalizisa ma business amene amathamangisa kuzombako osaziwa zoti ndakamberembere chabe kuchokatu pamenepo ndekuti atamalizisano kukhala kumeneko kuchoka wake anangochoka mongong'ambika ndekuti kaino ake alodge anapeza zoti abonda ndi chani ndekuti kanali usiku anangopeza kuti makosana amene angobanduka mwakachetechete malake ndekuti aino ake kuzuka upita ukachita cheke kumaluma kupeza zoti kulempute magayi ndekuti awazika ndenoto aino ake sanachete basi anangothamangirano ku polisi kukapereka chidandaulo nkhani yokhuzana ndi makosana amenewa ndeno zikuoneka kuti maina amene amalembesa kumenekoko ndekuti amene Lapti ndekuti ndi DJ Liu komano anakwanisa kupanga track ndekuti chithunzi cha amenewa Lapkeni Thole ndeno potenga ndi mabiru amene asiya kumeneko onse akaphatikiza akuti kuona ndekuti 3 million ndalama ichuluka kwambiri ndeno kupangira kwa anthu amene sitimatsata bwinobwino Lapti ndi uja anayimba nyimbo ya tribute to Pope Francis ndenoto mkulu amene zikumveka kuti sikoyamba kuchita khalidwe ngati limeneli akuti ku Blantyre so anachitanso zinthu zofanana ndi zomwezi moti polisi so ya ku Blantyre ndekuti inapanga launch money hunt kusakasaka mkulu amene kuti akamupeza mumbwandire ndi cholinga choti akapange settle ma bills amene adasiya kumeneko kamanoti folokoze chonchi life imene akulida akulu amenewa amete kuti Lapti ndi anzawowa ndiyofoira kwambiri chifukwa chonena kuti amafuna ndekuti kuzika pa status yomwe iwo sali pa level imeneyo mapeto ake ndekuti akatherano ku chitokosi cha polisi chifukwa ndi bwino kumavomereza kuti pamene munthu uli chifukwa munthu ngati sokuvomereza umazapeza zoti wakathera m'mavuto komano limene limaoneka kuti ndi vuto lalikulu kwambiri kwa achinyamata makamaka amene amapita ku music industry kuli kagulu kenakake si onse komano kuli kagulu kenakake kamafuna kazizika pa level inake kuti azizionesa kuti iwo ni mabade apamwamba inake pamene financial level yawo ndekuti ndiyotsika kwambiri zomwe kumapeto wake zimapeza zoti ngati sakusamala akathera ndithu m'mavuto pajatu Shidomani anayimba nyimbo yake ja imene maziwa zoti kutchuka ni ngozi nde munthu akatchuka amafuna kusamalisa kwambiri kupanda kugwira mtima ndekuti kumafuna kuti uzioneke kuti we ndikaswiri
iweyo zako zikuchitira bwino pa tawuni, anthu azikuona zoti awa ndeti moyo kuwayendera, mapeto ake umakapeza zoti wakagwera m'mavuto ngati mene achitira makosana amenewa, chifukwa anakhala zonotaneni ndalama ndikuti anakapanga seto mabiru amenewa. Komano zikuonesa zonena kuti alibe ndalama, amafuna kungokhala moyo wapamwamba pamene alibe ndalama. Nkuthekaso kuti kumeneko kunali kutenga ma girlfriends chani, zinthu ngati zimenezo. Aito mmenemo ndi mmene zikuyendera nkhani kuza ndi Lapti amene amaimba music ya Afro beats. Mwina atomwe ndi maganizo pa nkhani imene pamene tikuna zoti polisi ya ku Zomba ndikuti yapanga mlonchi manhunt kusakasaka oyimba amene amene kuti Lapti pa zifukwa zonena kuti anawazika kung'ambika ndikuti kusiya mabiru akuloji kumene amagona. Ngati maganizo amene alipo tifotokozeni comment section, koma molemekeza maganizo anzathu. Sewale upanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 tichongoti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kupezani mosavuta.